Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no tuaj noj tshoob tus Moob Xais na, sab tiag tiag. Txhua zaus noj tshoob mas laib caij tsheb no tib no peb pais ko taw, pem toj siab pab no ib co puag pem. Kev nce toj ces muab tsheb tso puag nram hav, pais ko taw, tab tom mus zawv tug pem no. Niam tais Ntsuab mas tawm hws lug xwb. Peb mas kwv mus no mas sib hlub tiag tiag, tub thiab nyab na. Ua dog dig ces peb xyuas no. Cov pem no, tso YouTube ntag ho. Ib co kwv npias pem no nce toj lawm. Pem, tus no yog peb tus huam nab, tus thawj coj na, tus coj tshoob ntag na. Rau pem no, cov pem no yeej yog kev tsheb tab sis mas ib nyuag nce toj zog lawm ces mus tsis laib. Peb mus ko taw qhov no tid ntshe tseem yuav mus li ob xuab moos ntxiv lawm. Tam sim no tab tom 5 moos ntau yuav txog 6 moos ntawd. Koj lub zos yog lub zos nyob nram hav ntawm no, es peb lub mus ua tshoob pem dhau pem thiab. Phij Laj, Pov Sab, zaum no laib mus ko taw yog? Li no thiaj tsim nyog. Txhua zaus mas pheej laib caij tsheb thib no mus ko taw no thiaj li. Toj roob hav zoov pem no na, teb chaws no hav zoov loj tas siab. Muaj nas muaj noog, tej hav zoov no. Ib co puag pem no, pov tas mas peb laib thawb tsheb heev kawg na, tab sis mas tsis khoom thaij tsis khoom yees rau peb saib. Puag pem no, tuaj zawm nram no na. Tsam no tsaus ntuj lawm tsis tshua pom zoo lawm. Pog, ntawm no heev tas tas, pog Heev. Mej Koob, pog Heev. Heev kawg los. Thawb tsheb loj av tas li. Tus no ces muaj ceem kawg na. Peb nce puag pem ub mas no, nce kiag puag pem roob ub. Nyob zoo sawv ntxov na yom. Nag hmo peb tuaj noj tshoob lub zos puag pem no toj siab, toj siab heev na. Pom huab niab xwb zoo li qhov pom no. Tsis tshav ntuj li os. Pom huab toj siab kawg na. Yeej muaj kev tsheb tuaj txog li no thiab tiam sis nce nce toj tsheb tuaj tsis laib. Lub tsev tom no, yog lub peb tuaj noj tshoob no na. Tag kis no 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 tas zog, cov kwv tij neej tsa hauv zos no coj peb mus noj mov ncig zos ib tag kis no. Tam no twb tav li ntawm 8 moo lawm, los tseem pom huab li no. Tsom peb saib, nyuam qhuav los no nyuam qhuav yuav los pib os. Rooj me mus xwb na, nag hmo tuaj txog ces lig lig ces twb tsis tau laib sib tham rooj tshoob li. Tej qhov muag tsev nyob pawg lug li pem tej no. Ntawm no lawv tseem npaj ib co ntoo qub tsev nyob rau ntawm no, ntshe lawv yuav ua ib lub tsev tshiab rau no twb ntsuas pas pem no thiab. Tej no ces zos, muaj lub zos no nws muaj li ntawm 12 los yog li cas yim xwb no na. Nyob toj toj siab deb heev, peb nce puag nram roob tuaj ces nce tuaj deb heev na. Tuaj tau muaj ib ob xuab moos kev nkaus, tuaj ko taw, thawj zaug tuaj ko taw deb tshaj plaws. Tsam no ces tham haus lawm na, tab tom pab nram no tom tua npua. Tsam no ib nyuag kaj huab zog, pom tsev na, tsev qhov muag tsev txawb pawg lug li no puag tom no, los rau puag pem no na. Ib pliag kom lig zog no seb ho puas Kaj cov huab no puas tshav ntuj zog puas tsom pom puag tim tej toj roob hav zoov tim no. Ntawm no yog cov kwv tij lawv tab tom txhom npua. Me koov tab tom pib lub rooj me. Tsam no 11 moos lawm na. Huab kaj zog lawm, cov huab sawv siab zog lawm na. Pom mus rau cov roob cov hav cov hav zoov puag nram no. Pom cov roob ntsuab ntsuab dub dub puag sab tim no na. Toj siab kho siab zim xwb, nyob puag saum hauv roob. Qhov no ntsia rov qab mus rau puag nram no muaj ib lub zos nyob puag tim no na. Lub zos no mas xyov lub npe zos hu li cas mas rub los kom ze seb zoo cas. Ua yog co li, xov tooj xwb co zog lawm. Co dhau los deb heev puag tim no. Tus hluas nkauj los txog ntawd thiab. Tsam no cov huab tshem tas lawm pom ntsej pom zos na, pom cov hav zoov puag pem qaum zos no. No yog qaum zos, lawv cov tsev nyob ib ncig li qhov pom no, txij li no rau sab pem los mus rau sab tom ntej no xwb. Saum no yog hav zoov, luag qaum zos nyob pem no na. Tsev ces kawg li pem lub xiav xiav pem no muaj ob peb lub tsev no kiag xwb, muaj li 10 lub tej xwb no. Sab tim ntej no yog lawv ua vaj zaub nyuj tej. Los mus rau sab no yog sab qab zog. Pom mus rau puag tim tej hav zoov tid, tim lub roob siab zog tid tseem muaj hav huab dawb vog tid. Nqis los mus rau sab puag nram no. Zoo siab hnub no nrog cov phooj ywg haus cawv na, cawv xaws qab kawg na. Ub, qab kawg. Haus cawv xaws ces haus li no xwb tiag. Thawj zaug tau haus xwb, qab kawg. Haus na, cov phooj ywg haus ke na. Li, qab tshaj plaws kwv tij, nrog peb haus cov cawv no mas qab tiag tiag. Tij laug no tseem tab tom haus. Ib leeg ib khob los? Hliv tas zog kom txhob phwj xwb yog? Li ntawd yog. Kuv ntshe twb tau ob khob lawm os, mloog qhov kuv haus ntawd. Kuv yeej haus txaus nkaus haus. Mos cawv zoo no. Tij sawv daws nyob tej no. Tij no tab tom los mus haus cawv, haus cawv xaws. Ob leeg los? Ua li ntawd. Tij na. Ob khob ua ke los? Li ntawd. Phooj ywg nrog wb haus ua ke. Wb ob leeg haus kom meej ib khob lawm. Ob khob, ib leeg ib khob lawm. Ob leeg ob khob lawm. Li lawm peb mus roob tsua lawm es muab ob hub tom lub ceeb los mus rau mas ib co ces los haus cawv npias lawm. Xa ob hub no ib chim ib khob. Tsis tuag tsis yog tsis ib khob. Cov no ob leeg tsis sib pab kiag sab. Koj tsis pab kuv haus cas zoo nkaus tsis qhia kuv ntau kawg. Koj siv li li no thiab los ze. Tuaj ua ke, tab sis koj yuav tsum ua tiag tiag thiab. Cov kwv tij no tab tom toj rau ob yawg no mas na. Koj ib leeg ob tug ntag yog. Yawg no yog yawg huam nab loj ntag na. Yawg ob tug kaum npua teb. Cas zoo nkaus yog ib leeg tseem heev zog wb mas. Yog lawm. Ob yawg lov no heev kawg lawm. Ob yawg no mas no. Koj npaj ib khob na, kuv tsom rau yawg no. Peb tus huam nab no. Ob tug los nyob ntawm koj keej, ob tug ces sai xwb. Kuv laib peb khob lawm, thaum pib los kuv mloog, npaum nkaus li haus peb khob npias. Cov no mas haus nruj nruj plab mas zoo li ntxwv tab sis mas tiag tiag mas tsis tau laib li. Peb yog thawj ob tug me koob yog pem no thiab, tom no ob yawg tab tom los nqis tes tsam no ntag. Seb seb, yog mus cas. Lawm, haus lawm. Ib khob. Ib khob los, ces ib khob los, ib khob los ob khob na. Li kom tias ib khob. Npaj lauj, ib ob peb. Tus me koob no mas xob zam nws kiag. Tus me koob ntag, tus no na. Ib khob na, tus me koob ib khob na. Nej puas haus cov no cawv xu no na? Thawj thawj zaug no. Lawv kuj nyiam nyiam haus thiab cov kwv tij pov thawj tab sis mas tej thaum nej Hmoob tsis tshua haus, tsis tshua ua, paub ua li. Ib khob, ib ntaj khob xwb ntev mus no li. Tiav kiag ib. Pib thawj zaug xwb ib tag tas. Los li no ces npaj no npaj thib ib. Yawm txiv, yawm txiv. Mos caug ab ne, mos caug ab teb ne. Yawm txiv, thaij duab cia saib yawm txiv lawm, thib no yawm txiv ib khob. Pib tau. Yawm txiv ceev kawg lawm. Yawm txiv, yawm txiv twb tsis tau ib nas this twb yuav tiav ib khob lawm. Ob khob. Ua cas neb ib leeg peb tug tiag na? Los, neb ntsia pem no thiab, neb yuav tshwm, neb yuav tawm hauv YouTube os. Ua cas txav koj lub xov tooj los tom no kom pom nkawd mas. Ua, cov no txawj haus tiag. Zoo nkauj kawg. Ntsia pem no thaij duab ib teg. Nyob saud ua ke. Txav los ze. Txav los ze ua ke. Txav los ze ntsia pem no. Txav los ze thaij duab lawm. Txav los ze, neb txav los ze thaij duab ib teg mas. Hais neb txav kom ze. Ntsia tom no. Ok. Los ib hnub no sab tas li. Los puag thaum 3 moos yuav kaj ntug. Tsam no twb 11 moos twb tsis tau txog nrab ke na, deb tiag. Tsaug zog tiag tiag. Tshav tshiab ces noj ob peb lub kua txob qhov ncauj liab tas li. Sab tas tas li. Yog nram no ces yog tuam mej koob ces ntuav li ntuav xwb, los txog no ces khooj tib tug zoo no nram no. Cov yog saud ces pw pawg lug xwb. Sab kawg. Cov hluas yuav poj niam deb deb ces khwv tiag tiag. Nyob pawg lug saum muaj tib co mas sab tsis sab. Peb tab tom mus qhov no rov qab txoj kev no puag pem na. Los puag nram no los. Ub, xav nws deb tiag thiab. Los txog lawm, xa xa ob hnub ob tog tsaus los txog, nyuam qhuav los txog no. Ob tug tib laj mas ntsej muag ntse ntshav tag li lawm, sab tas zog. Cov kwv tij sawv daws nyob hauv no tos mas ub yuv nyob pawg lug tej no. Ntsuab thiab Nkauj Nyab. Cov niam cov txiv mas tos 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 tau ob hnub ob hmo no. Tus nyab thiab tus mus ua luag. Nyab thiab mus ua luag na. Nyab tus sab tom no, tus sab tod tus mus ua luag na. Tus sab tod tus mus ua luag, tus ntsuab. Nab ne. Tus nab yog nyuam qhuav tuaj, tam sim mus da dej a. Yog maj dau, twb mus zov nploos tuaj lawm. Ib leeg tau ntau lawm. Yog maj dau twb mus da dej tiav. Saj tshuaj qav tiag tiag li na. Los txog tsev, ob tug, cov tib laj thiab maub no. Ua lus sam ces tham li no ne, ob tug txiv tuam txhej cos, lwm txhej cos hauv vaj hauv tsev ne mog. Ib yam li tsis cia li, neb tseem ho muab ib pas me tshuaj tuaj rau wb saj thiab los hais kiag lo lus rau neb hais tias wb tsis ua neb tus tsog yeeb los wb ua neb tus tsog tshuaj me ntsis, wb tseem tsis ua neb tus tsog tshuaj los wb ua neb tus tsog yeeb me ntsis xwb es txhob xav txoj twg ne mog. Ua tsaug na, txiv txhej cos na, neb tseem muab kab yeeb kab tshuaj rau wb saj ces tej zaum wb saj hais kiag tias wb yuav nim no saj li zog tuaj rau ntawm, tuav li zog tuav li nkaus tuaj ntawm wb npab, wb yuav saj lawm ces yuav tsis txais wb qab lawm. Wb yuav txais li nkaus tuaj rau ntawm tes no wb saj, wb saj ces kua tshuaj poob nrhav hauv wb cev xwb ntag. Yog hais tias muaj tej tus ho ib nyuag mus ua li cas no nej tau lav thiab. Muaj leej twg nyob ze pab lawm thiab? Koj yug. Li ntag, tsom seb ua li no tuaj. Saj yeeb na, lawv hais tias saj yeeb saj tshuaj no na. Coj tub coj nyab rov qab los txog vaj txog tsev txog niam txiv tom no na, lub qhov rooj ntag na. Saj yeeb saj tshuaj no na. Haus tau ntxim qab kawg thiab. Yog haus qab li no xwb mas ntshe haus tsawg thib los yus yeej xav haus li. Nim no uas ob tug uas phib laj na. Xav zog los. Phib laj na. Qhov thiab phib laj, xav zog los. Ob tug phib laj los, ob tug phib laj. Tiag. Kuv ces tau li, tsis tau tsev li na. Haus qab qab mas nkawd. Koj mus deb deb los peb muab thua rau koj haus, txhob haus tsheb na. Kuv yuav muab npas ntwv cia ntev ntev mus saib tseem pom peb cov nyuag ntsej muag no tseem lub sij hawm no tseem nyob qhov no. Lom zem tiag tiag. Cov niam cov txiv mas nyob hauv tsev tos tau ob hnub ob hmo no mas zaum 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 sab tas li. Ho peb ces qaug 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 sab tas li. Txoj tsev ob hnub ob hmo. Txog tsev lawm, kuv nyob tau luag li no. Tub thiab tij laug ho pom niam pom txiv me ntsis los sawv daws ho ib nyuag tshwm seeb me me thiab. Ua ntej tshaj plaws no yog hma txiv Xeeb Caum lub xub ntiag me me los txiv Xeeb Caum ho txhob ntaus koj nqi no na mog. Tias hnub no coj tub coj nyab mus laj niam laj txiv rov qab los txog vaj txog tsev, pom niam pom txiv no na. Tias coj tub coj nyab mus laj niam laj txiv rov qab los txog vaj txog tsev, pom niam hlob txiv hlob lawm.